Akka tfuk temlilit, tessuli temlilit gar la JSK akked l'ASCO de Kara i d-yellan tameddit-akini ɣef 4 d asawen dihina di tmurt n le Togo, di temdint n Lomé. Sin yiswiyen ɣer yiwen i d-terbeḥ la JSK, sin yiswiyen, yiwen yewwi-t-id Ɛlili di dqiqa tis 15, ma d wis sin yewwi-t-id Ouattara di dqiqa tis 17. Lweqt ideg terbeḥ l'ASCO de Kara tewwi-d iswi-ines deg uḥric wis sin. Deg yimir ikemmel akkenni le score, ifuk, ikemmel akka sin yiswiyen ɣer ulac. Lmeɛna-s la JSK tesɛa lkarṭa timeqqranin bac ad tkalifyi ar weḥric les poules. Donc ad d-tuɣal, imi ara d-uɣalen dakini, ma terbeḥ yiwen yiswi neɣ texdem match nul, dayen ad tkalifyi, il n'y a aucun problème, ad tkalifyi ɣer les poules, dayen ara s-isemḥen ad turar tlata neɣ snat, tlata temliliyin. Timliliyin-nni diɣen ad tt-awint ɣer les éliminatoires nniḍen, quart de finale, demi-finale, et ainsi de suite. Anda, bien sûr, dayen lɛali ara tekcem ma tkemmel akkagi. Donc terbeḥ la JSK, akka d-tuqmem, akka d-twalam. Ad d-iniɣ kan anwa i d-yekkan akkit, yekcem-d Sidi Ṣaleḥ, surfet-iyi ad d-beddleɣ tteswira-yakini, il faut une photo de circonstance, surfet-iyi ad d-awiɣ tteswira nniḍen, voilà, tteswira yakini, d takini ara d-awiɣ. Voilà, donc tarbaɛt la JSK, wid i d-yekkan ass-akini d Sidi Ṣaleḥ, akka tettwalim dakini, Sidi Ṣaleḥ, Ḥadid, Gemrud, Ṭaleḥ, Buḥkak, Suyad, Uqasi, Ḥerrag, Mwaki, Bumecra, Manṣuri, Ɛlili, Ben Saḥa, Buɛaliya, Ben Zayed, Gnina, Senhaǧi, Neccaṭ akked Geṭṭal d Watara. Donc d wikini i d les convoqués yerzan ar dihina, wid i d-yekkan, bien sûr, wwiɣ-awen-ten-id zgelli, d Sidi Ṣaleḥ, Gemrud, wid i d-yekkan, Sidi Ṣaleḥ, Gemrud, Ben Zayed, Buḥkak, Suyad, Ḥerrag, Uqasi, Bumecra, Ɛlili, Ben Saḥa akked Watara. Umbeɛd llan wid yeffɣen, anwi yeffɣen, yeffeɣ di dqiqa tis 87 yeffeɣ Watara, yekcem-d Mwaki, Watara yewwi-d yiwen yiswi, yeffeɣ Ben Saḥa, yekcem-d Gnina di dqiqa tis 61, akked diɣen yekcem-d Manṣuri deg umkan n Bumecra dima di dqiqa tis 61. Donc la JSK terbeḥ-d dihina sin yiswiyen ɣer yiwen, d ayen yessefraḥen, bien sûr. Ad s-nini akka t-id-yenna dihina Ɛmer Salem, مبروك pour la JSK, c'est un bon score. Voilà d acu i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ad uɣaleɣ ɣer tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, imahat bac kan ad wen-id-iniɣ, llant-d rebɛa temliliyin, yiwet n temlilit tella-d iḍelli n wass n lǧemɛa, anda Magra akked Larebɛa xedment ulac ar ulac. Ass-akini, Lmuludya n Lezzayer terbeḥ-d di Qsenṭina sin yiswiyen ɣer ulac. Xencla terbeḥ zdat Lmuludya n Wehran yiwen yiswi ɣer ulac. Lbeyyeḍ terbeḥ deg unnar-is zdat n Celɣum Lɛid yiwen yiswi ɣer ulac. Rebɛa temliliyin yettwawexxren, gar-asent tin n la JSK akked Paradou, yettwawexxren ɣer i wass nniḍen, mazal, bien sûr, ad t-id-inin mbeɛd la Ligue de football professionnel ad t-id-ini. Ma d l'équipe réserve, iḍelli ass lexmis, l'équipe réserve texdem match nul akked le Paradou, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, yiwen yiswi yewwi-t-id, iswi n la JSK, yewwi-t-id Zerdum di dqiqa tis 78 sur penalty. Voilà d acu ay nezmer ad t-id-nini ass-akini. Bien sûr, ad nuɣal azekka, ad nwali les réactions akked wayen nniḍen, ad nuɣal ad d-nawi akkit ttfaṣil n wayen i d-yellan, u diɣen ad nexdem la sélection, le film n yiswiyen akini i d-yewwi Ouattara akked Ɛlili, i si terbeḥ la JSK dihina, u dayen ara yessiwḍen tura, pratiquement tetteddu ad tɛeddi ɣer la phase des poules n la JSK. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.